Ya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ka tengah hari tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap ngenatai kediri becherita ngagai kita ngena cherita ke agi bisi de simpan aku ba channel ku tu. Nyadi pagi tu kita ke meda dini enu aku ke bambi ke cherita tu. Nyadi aku tu enda derumah. Nya kebuah nyu bejurut ba channel siti tu laban utai ke kena aku ngerikod ba channel siti nyin tinggal. Sigi enda debai aku tadi. Nyadi meh kelemai legi enti bisi hari baru ku becherita ngena channel siti nyin. Nyadi tu nyu kedua kali ba channel tu. Arap ke kita teperindang mega. Ninga ke cherita ke deka dikenatai ke aku ngagai kita ke pagi tu taja penyu dua kali. Arap kita enda leju semampai duduk ba ruai aku dia. Ya, nyadi nyu pulai ngagai cherita ke deka dikenatai ke aku ngagai kita ke tengah hari tu, aku ka nampung ke kita cherita garai. Ba tusun ke 39. Nyuna berasai cherita garai nyudah datai ba tusun ke 39. Reti nya nyau udah ka dua bulan cherita tu. Laban kitai kadang-kadang kitai ngenatai ke siti sehari kadang-kadang nadai nya aku ngumbai nyu ka dua bulan aku enda mentu meda. Nempai ngechik ke berapa hari bulan aku berengkah enggau tusun ke satu. Nyadi ba tusun ke 38 kitai sama bela ninga cherita garai tu deleka ka aku nangka bala sida layang Sida kerantai sida ketit bepadah ngagai rumah belabung ngagai rumah sida buli bepadah ka penusah ke bisi nyadi ba garai tu empu. Laban garai ke udah becherita ke sida iya nya utai ke balat ngenusah ka ati ari nya sida tu bepadah sida lalu datai magang ngagai rumah Sudin kia. Nyadi datai ba rumah Sudin kenu ko cherita sida tu laban udah nemu kuing udah nemu tuju nama kebuah orang nya madah taja pa nya ukai ari mulut garai ari orang ke bepadah tang nya meh ke batang pejalai sida iya. Nyadi sida tu enda belampung ati kenu ko. Sigi ka nulung garai ukai semina garai sida serumah nya ke bukai enti bisi penusah baka nya pan patut ditulung sida ke bala ba begulai ba nulung nya. Ukai semina orang rumah Sudin aja. Laban sida tu enti utai ke berat dikereja sigi bepadah lebih agi ba penusah baka ke nyadi ba garai tu empu. Ka begiga ke orang ke munuh bini iya nya suba. Dulu suba pan sida iya meh begulai begagai ke tang kati ko enggau dua iku ke ngelari ke diri orang ke endang sigi nangkap bini iya nya enda temu iya maya nya. Semadi meh tu remaung ke sigi nulung garai bisi bejako enggau iya dalam mimpi. Baru iya nemu. Orang ke endang sigi. Nangkap bini tauka munuh bini iya suba agi idup. Nya kebuah pendiau iya tu tak bangat tak merampau. Nyadi kenu ku cherita laban udah sida ke datai dia udah nemu tuju nama kebuah orang bepadah sida nadai betangguh lama dia meh sida iya lalu dibai garai nya nurun diberi garai peluang endur sida ngirai diri tujuh hari aja. Garai enda ibuh laban iya ke endang sigi enda kala empaya kediri endang ngirai diri belama meh berengkah hari ke udah ngetas kulit bini iya suba. Iya endang semampai ati ke sigi deka bebalas deka bebunuh ke orang ke udah munuh bini iya. Nya kebuah iya tu endang sigi ukai entu enda nempaya kediri. Nya nama deh udah dalam timpuh tujuh hari kenu ku cherita dia meh sida iya bela nurun. Nyadi sida tu nurun sida iya nitih ngagai menua Manang ukai manang nitih ngagai menua endur sida. Ke bebunuhka sida Nyaring suba. Nyaring Belida enggau Jana suba. Kia ke jalai disidi sida iya bai garai tu. Laban dep pelaba ke sida tu Laga enggau Pantau nya ke ngelarika diri sigi tunga kia nadai ke bukai pia deh ko. Nyadi maya nya datai sida iya ba endur sida ke bebunuh ke sida nyaring belida enggau jana nya suba kenu ku cherita menua nya amat sunyi laban menua nya endang sigi udah dalah sida garai dulu ga diatu nadai orang. Bekau kaki orang ke baru dia pan nadai. Tusah amat ati garai tu begiga kini ke tunga ngiga Laga enggau pantau nya. Laban dia anu sida ke belaban enggau sida nyaring suba. Nadai meda bekau agi. Nadai meda bekau pantap tauka bisi pansa orang ba menua nya. Enti sema iya bisi nyamai ngiga nitih ke bekau ke baru aja. Nyadi meda baka nya sida lalu ngetu nganti maya ke hari siti laban jam nya udah lemai deh. Hari nya udah lemai sida nyuka begiga ke utai ke dempa nama utai ke patut dempa endur sida nganti hari hari siti endur sida bejalai baru. Tu ukai dep pejalai ke perumban munyi ku garai. Laban dep perumban kena men temu dini tunga iya laban tu ngiga. Enti iya temu kini ke tunga menua nya baru iya ka nyadi dep perumban. Pia ku garai jaku enggau sida. Nyadi mayuh sida tu enggau tadi. Nyadi endang baka selama hari lemai sida besumpit ke jelu nama utai ke tau dempa pia mega upa nama utai ke bisi dia. Endang sigi dupa dempa sida magang jelu burung nama utai ke ulih sida dintu lemai nya. Nganti maya ke hari siti enu mupuk baru. Nyadi udah kenyang kenu cherita sida belelak kitai nemu bejalai kitai begiga ke munsuh. Sigi enda tau entu dekasak ke amat bejalai. Enti kitai nyudah lelak nyu sengah-sengah agi kitai dempa munsuh. Ari nya sida tu pejalai sebaka ke ngantung-ngantung diri laban utai ke enda temu tuju. Nyo nama deh leka kitai hari ke lemai nya. Diatu kitai nyu ngenang hari nyu tawas hari siti. Sida mupuk pejalai sida baru. Nyadi bejalai meh sida nya tadi kenu ku cherita. Tak nuju ngapa meh nya. Laban Sida iya udah tetemu ke dini endur sida ke bebunuh ke sida nyaring belida enggau jana suba. Majak mansang ke mua agi sigi kin betunga rumah orang pia deh ko. Nyadi amat nyu enda berasai sida bejalai nya baru sida bisi tepeda ke bekau orang enda nemu nya ke baru enggau lama tang bekau orang kala mansa menua nya angka nya bisi ke udah ke menujuh tauka lapan hari baka nya meh. Udah mansa endur nya kenu ku cherita. Bisi tampak mimit mua sida iya kira utai digiga ke enda bangat tusah meh tu. Pia deh ko pama bisi meda bekau orang laban bekau nya enda bangat lama. Tang nya bekau kini enda nemu ukai nya bekau orang tepanjuk laban nadai tepeda ke panjuk. Angka bekau utai orang ke begiga ke utai sebelah tanah meh nya. Nyadi leka kitai dulu. Bala sida garai tu baru tetemu ke bekau kaki orang tauka bekau pantap orang ke udah bisi seminggu tauka lapan hari mansa menua ke ditengah sida nya. Diatu kitai nyau ngenang laga enggau pantau ke ngelari kediri suba udah seduai tu meda sida nyaring belida enggau jana enggau bala ke bukai nyu nadai entu. Nyamai delaban sida garai suba dua iko tu ngelari kediri. Nyadi dua iko tu ngelari kediri datai ba menua tauka ba rumah sida nya sida iya ke lama suba. Nya rumah ke dipansa sida garai ke sunyi. Seduai iya kenu ko cherita lalu ngemai kengka bala sida ke bisi tauka agi idup iya ke betemu enggau seduai iya rari nuju menua bukai enda temu kini ke tunga. Laban dikira iya garai endang sigi agi bisi napat ke sida iya. Sigi enda badu orang ke berani tegal kering baka nya Sagi agi kitai tu empai ulih iya anang segi agi begiga. Pia deka runding laga enggau pantau tu tadi. Ha? Ingat kita laga enggau pantau tu manuk sabung tuai rumah usang suba. Orang kering tuai rumah usang nya empu pun orang kering suba. Kenu ko cherita. Nyadi nyau kepuas puas seduai tu bejalai ngerari kediri ukai seduai aja ke engka bala ke agi idup tang ditu nama seduai iya tampak laban seduai ke ngulu ke orang. Dia meh sida tu tadi lalu betemu baru enggau orang ke baru ba menua siti tu. Enda agi bangat jauh andal tadi enti nitih ke pejalai sida iya ari endur sida rumah sida Laga nya empu engka bisi ke menua puluh hari endur ngenatai ke empu ba rumah orang ke endur sida Laga tu ngenduh. Pia deka. Nyadi kenu ku cherita, cherita Laga enggau Pantau enggau bala iya ke ngerari kediri nya tadi manah meh tusi iya ngagai bala sida iya ke bisi dia laban keran ke minta tulung orang kenu ku cherita. Dia meh sida tu tadi lalu pandai becherita ngambi ke orang ke ba rumah nya rindu ninga cherita tauka ka ngemai sida iya begulai. Nyadi sida tu betemu enggau orang ke ba tuai rumah Bagong. Nyadi kenu ku cherita maya nya tuai rumah Bagong tu siku ari tuai kayau orang menua nya. Enda kala rumau tuai rumah tu enti nurun ngayau endang sigi selalu bulih belama enda mayuh bia sigi tau penuh igi bisi meh ngemai tuai rumah Bagong tu. Laban orang ke enggau iya begulai nya ukai orang sengapa. Nyadi kebuah Bagong tu nyadi tuai rumah dia suba. Kenu ko cherita, Bagong tu endang sigi orang asal ngempu menua nya. Tak datai orang baru ke bebini jadi enggau sida iya dia, Bugap nama iya. Kenu ko cherita. Nyadi Bugap tu kenu ko cherita orang ari menua bukai bebini jadi enggau sida ba rumah. Bebini ba rumah sida Bagong. Jadi enggau Manyan. Nyadi Manyan nya kenu ko cherita kira dara tampun puji rumah sida Bagong nya. Nyadi nya meh ke satup Bugap. Orang bukai ba menua nya enda entu berani enda ngalahka Bugap tauka ngeranggir Bugap lebuh maya ke betundi enggau Manyan keterubah iya suba. Mayuh orang bujang ba menua nya suba deh bala sida Akun sida Dayu iya. Rebak sida Bugap nya nya tang enda berani mencha nama tu ngelaban tudah Bugap lebuh maya ke nundi Manjan. Nyadi sida bukai nya ka berebut nya ke Manjan nya suba kenu ku cherita tang sida enggai ngelaban Bugap tu laban Bugap tu temu sida iya kering sereta tegal. Nyadi siti utai ke dikembuan Bugap tu ngemai orang te nadai entu berani ngelaban iya nyadi udah iya pindah tauka bebini jadi enggau orang rumah nya angkat enda sida dia tuai rumah Bagong lalu tampak amat merita laban iya ke tuai rumah tang orang ke ngemai ngangkat ke sida dia endang sigi Bugap laban laban Bugap tu bisi ngembuan penemu nemu mali nyadi sapa-sapa aja. Nya kebuah enda kala alah kayau. Bugap tu suba deh sida Bagong ke sekumang ke begulai enggau Bugap tu. Sah laban orang nemu malik betul ne pia ke ta. Nyadi betul amat maya nya Laga enggau Pantau lalu betemu enggau orang ba rumah Bagong lalu bekelala enggau Bugap. Nyadi betul amat sida nya kia. Bisi meh orang nulung mantu kitai tu ba pengawa ke baka ke udah nyadi ba kitai tu pia deka. Laga enggau pantau. Laban betul endur kitai terengkah. Enti salah endur kitai terengkah, orang nya pen punas meh laban munsuh ke nama garai. Pia deka. Nyadi ke diatu baka nya utai ke digiga, nya utai ke datai nyadi kitai endang patut nyerahka pengawa kitai tu ngagai sida tuai rumah Bagong tu. Awak kia nemu mutal kitai, nemu mantu kitai. Enda patut sida ka ngelak kitai nyu lesap, nyu lenyap laban munsuh ke nama garai. Pia deh ko pantau enggau laga tu. Nyadi maya nya. Seduai iya ngenataika penusah diri udah dalahka munsuh, udah ditembuka munsuh sida semenua, sida sebala ka tinggal mimit aja. Nya, nya engka ke tinggal engka ke dibai kiya. Pia deh ko. Nyadi maya nya sida ke ba rumah Bagong nyau berasai sinu ninga penusah ke dikenataika Laga enggau Pantau ngagai sida dia. Enti beketu manah meh nya ditu meh kitai bela besaup ditu beretan ditu ni naka alah pia deh ko tuai rumah Bagong. Enda patut ga kitai tu enti orang datai ngagai menua kitai bangat te enda tetan ke rumah tauka menua diri empu. Iya selalu kitai tu pama datai ngagai orang jarang enda lingkup rumah orang menua orang nya. Pia deh ko tuai rumah Bagong lebih agi enti Igat Bugap nyut Igat ke iya enggau kitai. Nadai utai ke penanggul utai ke baka nya. Nguji meh beretan ditu. Pia deh ko tuai rumah Bagong. Nyadi sida nya tadi lalu minta diri ngentak betampung enggau bala sida tuai rumah Bagong laban da bukai sida sigi engka enda ulih. Enggai ke ditemu sida garai tu sigi temu sida iya pia deh ko. Nyadi enti begulai enggau kita ditu nyamai ga kitai bela besaup meh enti sema garai nya agi nitih ngiga kitu pia deh ko. Laban garai tu ngembuan ati ke mangah pia deh ko sida iya. Seagi agi. Sida tetemu ke jalai tunga menua munsuh, sida nandang seri agi ka ngiga. Enda ngetu, enda badu. Pia deh ko jako Laga enggau Pantau bejako enggau sida Bagong. Au pia iya, pia deh ko Bagong. Manah meh berita debai deh nya deh. Enti sida iya amat keras ati ka belaban enggau bansa kitai tu tauka ka ngalahka menua kitai tu tau diuji nya. Enda ga ngumbai diri ulih menang tang tau ga sida nguji ngenatai ke dempu kitu. Aku tau entaruhka kebun aku nya enti iya ke nama garai ku kita nya telaban ke kitai ditu. Pia deh ko. Ukai semina kebun menua ti kitai tu tau beri ke sida iya. Enti sida nya amat kering tegal, amat telaban kitai ditu. Ama nyau ngering diri. Enda entu takut ke munsuh ke datai, mih kitai selalu datai ngagai menua munsuh. Anang sida nya kitu ngayung diri nya ngambi ke nambah ke utai ke ba dilang aku nya. Peda ringka entu pala aku nya. Udah penuh nya. Selepak ke dia pala enti sida datai kitu. Pia deh ko tuai rumah Bagong. Nyo nama deh bala sida laga enggau pantau ninga jako tuai rumah Bagong nya ke bekenya kenu ko cerita. Gaga amat meh. Bisi enda meh peluang tu menang ngelaban garai nya ila pia. Ukai nya Iban aja ke kering tegal. Bansa kitai tu bisi pia deh ko. Nyadi maya nya kenu ko cherita dia meh tuai rumah Bagong nusi ulah Bugap ke datai bebini ke iya. Enti Bugap tu ukai orang kering tegal, ukai orang ke berita benama, enda iya bebini ngambi manyan nya ke bini iya kitu. Tentu iya dalah ke orang bukai laban ba menua kitai tu mayuh orang berebut ke manyan. Tang mudah meda pengering enggau penegal Bugap nadai siku berani ngeranggil iya. Nya meh diterima aja nya ke kitu suba ngambi ke bisi enggau beretan ke menua tu. Enti enda alih aku putih besatup enggau bugap nya angka empai temu kering tegal pia enti besatup enggau nya iya empai empai meh temu laban bugap tu ukai ngena pengering penegal. Pia deh ko tuai rumah Bagong. Bah nama utai ke dikena iya Dayak unggal. Pia deh ko sida nya nanya ga. Eii. Bisi pikir, bisi runding, bisi penemu. Igat pugap nya. Dik ka munuh ka ngelaban iya nyu kayang-kayang manti te peda dik tak malik nyadi utai ngapa nyadi baka dik empu nyu baka bini dik ka dik mantap iya. Pia deh ko tuai rumah Bagong. Nyadi maya kita lelunga meda nya tak malik nyadi bala iya empu. Nyadi Bugap nya udah terengkah duko ba iya. Pia deh ko. Tuai rumah Bagung bejako enggau Laga enggau Pantau. Apu pia, betul meh nya enti pia deh. Pia deh ko. Laga enggau Pantau nya bisi asai iya besatup enggau nya ila. Em enti pia anang ka ngengayah kediri kitai tu. Pama bisi meda garai lalu asuh satup bugap nya. Pia deh ko Laga enggau Pantau. Em nemu iya ngatur diri deh meda ni utai ke kering ni utai ke tegal. Pia deh ko. Tuai rumah Bagong enda ibuh dasuh dek. Iya ngatur diri dek. Iya ngiga diri ni utai kena alah orang. Iya meh ngelaban. Pia deh ko Tuai rumah Bagong bejaku enggau Laga enggau Pantau. Nya ninga utai ke munyi nya kenu ko cherita gaga amat Laga enggau Pantau enggau bala nembiak Laga enggau Pantau ke bisi enggau rari suba. Nya ingat kita laban dua iko nya ke lari. Datai ba menua sida iya kenu ku cherita, orang ke bisi ngelari kediri iya ke agi idup enda temu iya suba nadai temu. Punas meh ku jaku. Tanya deh Lagang Pantau agi bisi idup nya ngelari kediri. Bisi orang bukai anu biak ke dibai sida iya ngelari kediri tang orang kena lari seni ambih laban sida garai maya nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita gaga amat Lagang Pantau betemu enggau utai ke betul. Ngering ke sida iya. Nyadi leka kitai dulu sida bekenang ke Bugap ke nemu malik nyadi sapa aja. Diatu kitai nyu ngenang bala sida garai ke begiga ke pengelari Laga enggau Pantau nya suba. Nyadi udah sida iya tepeda ke bekau orang ke bisi mansa nya kira lama meh nya udah bisi tujuh tauka lapan hari baka nya. Kenu ku cherita nya baru. Sida tu majak bejalai ke mua ngiga. Napat ke bekau ke udah dipeda sida nya. Nyadi lama agi sida bejalai nyu bisi baru agi ke bekau dipeda sida iya ke nengah jalai nya. Lama agi baru agi dia meh sida berasai nyamai enti beketo. Nyau semak menua orang tu kitai enda tau enda bejimat, enda tau enda bejaga, enda tau enda belubah. Anang baka pejalai kitai ke agi jauh ari menua orang laban kitai meda bekau tu nyau udah baru. Pia deka garai bejaku ngan sida iya. Garai tu kebuah iya nya ukai takut laban iya bisi dasuh remaung ke nulung suba enda tau enda bejimat, enda tau enda bejaga. Enda tau silap. Enti iya silap, iya deka mati laban orang ke ba menua nya munsuh. Laban ukai kitai aja kering, munsuh bisi tegal kering pia deh ko. Nyadi sida tu kenu ko cherita nyu majak bejalai ke mua. Udah nya baru sida iya meda bekau orang ke mansa nya endang sigi pulai mansang tiap hari. Bisi dipeda sida iya. Reti nya udah semak enggau rumah orang. Nyadi sida iya majak ga senang ati. Nyadi maya nya kenu ke cherita sida udah semak enggau rumah. Sida iya empai ka majak ke pejalai diri ngagai nuju endur rumah. Sida bemalam ka baum nama utai ke patut dikereja laban garai tu udah bisi mimpi dulu ri tu ngasuh sida sama bejaga ngambika enda bulih ke penusah. Maya ke ngalah ke musuh ba menua musuh tu pia deh. Tu menua orang deh. Nyadi leka kitai baru sida garai ke udah datai nyu semak amat tu. Nganti ke ngalih ngagai rumah orang aja. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tuai rumah Bagung ke udah begulai enggau sida Laga enggau Pantau. Nyadi orang ke ba rumah nya udah ninga cherita Laga enggau Pantau tu kenu cherita. Sida iya majak begaga ka sangkuh nibung deh. Nyadi ngelama tu bisi degaga sida nya. Tang meh angka enda chukup mayuh laban utai ke ditusi Laga enggau Pantau tu munsuh ke nama garai nya ukai sengapa enda ulih pantap enggau besi kebal. Iya ga tegal sereta lanchat. Pia deh ko cherita ke tusi laga enggau pantau nya. Nyadi orang ke ba rumah nya enda ngira iya indu laki anembiak sama bisi ngembuan sangkuh nibung magang-magang. Reti kitai nyebut nya bisi sida madah ari nya sangkuh nibung nya ke digaga orang si nama kediri nya. Nyadi kenu ko cherita orang ke ngembuan sangkuh nibung nya endang orang ke diau ba rumah. Nyadi sida ke lelaki tauka orang ke kering endang sigi sangkuh amat nya. Orang ke derumah bisi besangkuh amat tang besangkuh nibung nya mayuh digaga sida iya. Nyadi udah besedia sida tu utai ke dikena sida iya udah chukup magang nadai utai ngirau ke ati sema munsuh ke agi bepuluh iko datai ka ngalah ke rumah sida iya. Sema sida enda nemu penatai munsuh nya. Ditikau enggau sangkuh nibung nya ari atas nyen. Udah chukup meh nya laban nya udah mayuh. Enda ngira salah tikau nadai mengawa pia deh ko. Laban nya mayuh gaga. Anang ngetu endang sigi utai udah besedia magang-magang. Nyo nama deh kenu ko cherita sida tu udah besedia diatu kitai nyu ngenang bala sida garai ke udah besemak enggau rumah munsuh nya. Nyadi tak bejalai meh sida garai nya nuju ke mua ke agi dia meh sida bisi ninga nyawa orang ke chapuh. Pia bisi nyawa anak mit, bisi nyawa orang tuai, orang indu tak bejaku. Bisi magang-magang nyawa dia bechampur. Nyadi nya reti iya rumah orang meh nya. Ukai nya orang mansai nginti mandi tauka ngasu buru. Enti ngasu buru nadai nyawa anak mit nya. Entu nyawa orang ke tuai, orang ke besai, orang ke laki aja. Nyadi nyawa dia nyu bechampur bisi magang. Ari nya sida tu tadi kenu ku cherita nemu nya rumah nyu semak. Ari nya garai lalu madah ke sida iya ngasuh sida tu tadi ngelalai kediri laban garai enggai baka ke udah enggai tumbuh tak sengapa rembang kin mesti ka dipeda manah laban iya dasuh remaung enda tau enda bejaga. Nyadi nganti ari ke malam garai kenu ko cherita lalu ngemai. Bujang sida serumah iya suba rantai enggau layang ngabas pengerapit rumah orang nya enggai tumbuh atas ngapa tiki. Laban kenu ku cherita enti enda dabas baka nya takut utai kena manah nyadi laban remaung udah bisi pesan. Iya sigi semampai bejaga belama enggai ke nya meh rumah orang ke dipadah ke remaung. Enda lah iya nyu kena ke legi. Ha nya kebuah iya enggai enda bejaga. Nyadi kenu cherita iya mari umas iya chukup maya anu babas ke rumah kenu ko dia megarai tadi lalu ngemai rantai enggau layang ngabas ngerapit rumah munsuh. Nyadi maya sida ke datai ba. Rumah munsuh din kenu ko cherita. Rumah munsuh nya amat rapit. Kuta iya endang sigi kayu ke segala magang-magang kenu ko. Nyadi maya nya orang bukai tu mayuh udah tinduk tang ba tuai rumah tengah-tengah ruai tuai rumah, tuai rumah Bagong agi bisi dipeda orang ke berandau duduk ba ruai tuai rumah. Tuai rumah iya tengah-tengah deh dipeda iya bisi dua tiga iko berandau enggau tuai rumah. Kebuah sida nemu nya tuai rumah maya sida ke ngelilik-ngelilik tadi tiang ba tiang pemun ke besai endang sigi ba. Tuai rumah nya. Tangga ke besai dek endang sigi tangga peniki endang sigi ba tengah-tengah tangga tuai rumah. Orang bukai bisi betangga pia ukai ngumbai nadai tangga. Tang betangga ba tanju orang bukai enda ngemesai endur tuai rumah laban nya jalai ke enti maya gawa maya bisi pengerami ngabang semua begawai sigi tangga tuai rumah nya tengah orang niki. Nya kebuah tangga tuai rumah tu gaga orang besai kenu ko. Nyadi nya kebuah sida tu tadi nemu nya ruai tu rumah ke endur ke bisi orang nya. Nyadi maya nya Garai ngasuh rantai enggau layang nganti ba baruh rumah dia. Iya ka niki ke atas dulu ka nyenguk ari puting berayar. Mekestek. Ukai ba endur sida ke agi bisi berandau dia ka niki puting beraya ari stek nya. Nyadi kenu ku cherita dia Megarai lalu niki ari puting beraya Mustang. Maya iya ke niki dia meh tepeda ke utai sebelah ruai orang. Amat bisi antu pala ke digantung orang. Amat nyuka tiap ruai ukai ka tiap ruai endang sigi tiap ruai bisi antu pala dua tigi igi dua tigi igi ba siti ruai ba siti pedilang digantung orang. Ari nya udah iya meda iya enda bejalai ke siti enda ke engka ke peda bisi magang iya nurun ke baruh baruh rumah baru iya lalu bejaku enggau ngagai rantai enggau layang madah ke orang rumah tu amat pama. Enti nitih utai ke dipeda aku lebuh maya aku ke niki tak ke engka iya ke udah dipeda tak bisi antu pala magang ba ruai. Nadai ngembuan sigi dua tiga igi dua tiga igi ba siti pedilang. Nyadi orang ditu ukai entu orang sengapa kitai enda tau enda bejimat. Pia deh ko Garai bejaku enggau. Rantai enggau layang nya tadi. Nyadi kenu ku cherita, dua iku nya berani meh. Tang meh enti utai ke baka nya bisi menu ati deh nyilu. Nyadi maya nya Garai ngemai seduai iya nikal ngagai bala sida iya ke nganti din tadi nyadi becherita pasal utai ke dipeda Garai. Nasib Garai tu empai lalu ngalah ke orang nya. Nyadi ni maya ke betul agi. Dua kitai ngalah ke rumah orang nya. Tang ke diatu ba ruai tuai rumah nya da pelaba ka aku agi bisi dua tiga iku orang ke berandau. Pia ko Garai. Nyadi enda entu betul maya tu. Sema kitai niki tang ke megau ke sida nya angkat magang orang dia. Laban enggai ke utai ke enda manah nyadi ba kitai. Ari nya jamah lubah aja ni maya ke betul ku kitai, kitai bela niki. Taja pan aku tu nyadi ketuai kayau kitai tang aku tu. Nitih atur ke betul dibai kita. Pia deka garai laban aku udah meda kuta orang rumah nya pan rapit. Pia deka nasib endar maya sida garai ke ngabas kuta tak nadai dijaga. Iya ke berandau enggau tuai rumah nya tadi kada enda orang ke nyaga kuta kini nya. Enda nemu kitai. Tang menya bisi dipeda berandau ba ruai tuai rumah sida nya ke meniga iko nya. Anang-anang nya sigi Nyaga kuta tang sida bisi silap maya nya. Baik burung enda manah meh nya. Nyadi peninga cherita garai ba tusun ke 39 neleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 40 dinga kitai baru enti maya aku bisi hari ila au. Aku datai baru becherita kita anang irau aku tetap datai merindang kita ngena cherita ke udah bisi disediaka aku. Nyadi ke sekali tu kena aku ngujung jaku aku, aku meri selamat beperindang kitai, selamat duduk ba ruai aku dia minta kita like, subscribe and share. Nyadi share kita mayuh-mayuh ngambika mayuh agi kitai duduk ba ruai aku dia, bisi agi nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Enti ku meda tak mayuh nya belama-lama tak nadai nambah nyu majak kurang, ka meh aku becherita laban sigi orang ka becherita tang meh nyu beteban iya. Nyadi enti kita nyemajak mayuh bisi ke peransang aku. Nyadi kena ku ngujung jaku meri selamat gerai, selamat bejalai ke pengawa, selamat taun baru. Arap kita bulih utai lebih agi ari taun ke udah. Nya aja aku Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.